¡Jo, jo, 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 jo! ¡Feliz Navidad! Sí, soy yo, San Nicolás, Santa Claus, Papá Noel, Viejito Pascuero. Bueno, en todos los países tengo un nombre diferente, tengo muchos nombres. Pero bueno, el día de hoy vengo para acá para decirte que estamos aquí para ir a tu fiesta virtual, para que leas tu carta con nosotros, para que bien me puedas llamar por una videollamada y leer tu carta, o bien para enviar saludos a tus familiares, a tus amigos, a quien tú quieras. Estamos disponibles para tu fiesta, para tu evento virtual. Así que, ¿qué esperas? Contáctate con nosotros. No hay excusa este año para que te quedes sin hablar conmigo. Así que, ¿qué esperas? Te esperamos por acá. Que tengas una feliz Navidad. ¡Jo, jo, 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 jo!